Mông anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi, plơi pla ƀôn lan anih tơčĕ. Gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng rĭm hrơi mông, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ tơlơi phŭn akha, kơ bruă ta hmâo rơkâo pơdah hăng tơlơi gêh găl ƀơi mơnuih lŏn ala anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta met wa ayŏng adơi ah, pơbah tơdah ta ƀu tui duah, tơdah hmâo ruă ruê ta hmâo pơthâo kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng črâo pơjơlan ană ƀiă ta ñu ƀu thâo, ƀôdah hiư̆m pă kơ bruă mơni pơ anăp dih, laih dơ̆ng mơni pơtlon. Hiư̆m pă phŭn akha ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀôn sang ta anai gơmơi kiăng pơdah đĭ. Blung hlâo, mơi hơ̆k mơak, mơi bơni tơ ih met wa, ană čar kơmar ƀing ih hmâo krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ anai. Anŭn kơ čưm anai kâo kiăng ruă ruê hăng tơlơi hơdră mă bruă kơ Wiam Thom, laih dơ̆ng kơ truh kơ ñu djai, laih truh kơ ană ƀôn sang ră anai jơlan ƀơi kơ ñu rơbat. Laih dơ̆ng kơnuk kơna cộng sản ñu hơget ñu huĭ. Yua anŭn anai, lu met wa khua mơduôn ta ơi yă, plơi pla mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Jing abih bang truh Wiam Thom ñu pơdah. Mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih. Rơnŭk hlâo ta thâo. Rơnŭk hlâo dih, ih ƀah mơñol. Mơ̆ng anai, ñu kơ abih bang bruă ñu pơala, ngă bruă kơ ană čư̆ čan plơi pla ta. Rơnŭk anŭn lĕ, yua nao hăng tơlơi pơdah, laih dŏ dăp tơlơi tlâo, laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng rơkâo tơlơi gêh găl mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, tơlơi arăng tơlơi Ơi Adai ka ƀu brơi tơlơi mơyun. Tui ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ, ruă ruê brơi ta thâo. Anŭn anai jing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai hmâo čih kơ tơlơi hơdră anai. Anŭn kâo lăng anai lĕ kâo pơdah čum glaĭ kơ ƀiă ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơ tơlơi hơdip arăng tơ ñu mă gŏ lŏn ala. Anŭn yơh ră anai, ană ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo, hlâo pô, hlâo mơnuih, hmâo tơlơi pơmĭn, pơthâo hluh. Hlâo dih, lu met wa kiăng thâo khăp lŏn čar, samơ̆ ƀu thâo krăn kơ lŏn čar, kơ ñu pô hă, ƀôdah kiăng hmâo tơlơi gêh găl. Ñu nao đa kiăng yua kơ tơlơi prăk. Laih lĕ hăng arăng plư. Ñu tơhan, ngă tơhan Mi djai yua kơ Mi. Ngă tơhan Prăng djai yua kơ Prăng, mŭt tơhan Yuan djai yua kơ tơhan Yuan. Samơ̆ lŏn ala kơ ñu pô rơkai juă ñu pô ñu thâo. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê. Anŭn ñu lĕ gia nhập FULRO đầu quân cho quân đội Mỹ. Anŭn ñu lĕ anŭn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai ñu lĕ kơ Wiam Thom mă bruă kơ Mi. Samơ̆ ñu thâo ah, tơdah Wiam Thom anai mŭt hăng tơpul tơhan Mi, laih kiăng djru mă bruă hăng tơlơi gêh găl, kiăng puh đuaĭ hĭ tơpul Yuan. Yua anŭn ƀing Yuan anai lĕ, hlơi brơi. Ñu mơ̆ ană Jrai mơ̆ng ta ñu ta, iâu ƀing Mi ñu nao ta. Ta hmâo iâu ñu ayŏng adơi, met wa. Yuan iâu. Iâu mơ̆ ñu mơ̆, blah mơ̆ ñu mơ̆. Ñu čŏng Pháp čŏng Mi ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, tui ƀing Prăng. Hlơi iâu, ăt Yuan Yuan mơ̆ pia hyu. Yuan lĕ ñu ngă hlŭn kŭk ñu pia hyu, rơnŭk trŭn hlâo pơta dih Nhật hlâo. Kiăng Nhật anŭn, Nhật anŭn, anŭn lĕ Prăng, kiăng Prăng anŭn kơ Mi. Trŭn ta, lŏn ta pơngơ̆t. Yuan ană Jrai tơpê ta đưm đă lah hlâo ah kơnao ôh met wa ah, tơlơi anai ruă ruê. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, đến năm 1974, Kok Ksor trở thành tổng tham mưu trưởng của các lực lượng FULRO, anŭn ñu lĕ Wiam Thom kơ ngă lực lượng FULRO. Còn bây giờ, Kok Ksor dựng lên nhà nước Đêga và tự phong mình làm tổng thống ñu lĕ. Anŭn anai tơlơi anai, hlơi lĕ tự phong ñu thâo kơ tổng thống, Wiam Thom pô kơ hmâo hiăp. Kơ ñu tự phong kâo yơh kơ khua kâo yơh pơtao. Ñu mơ̆ lĕ. Yua tơlơi anŭn, tơlơi anai ñu sắp đặt kơ, yua tơ ñu ƀuh, kơ abih bang bruă ñu lĕ ñu tự phong. Ñu pô yơh, kơnuk kơna cộng sản anai ñu thâo. Wiam Thom ơi Kok Ksor anai lĕ ñu hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo anŭn ñu huĭ mă abih bang bruă ñu lĕ kơ. Pơđĭ kơ pô yơh, Kok Ksor anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ, Kok Ksor năm sinh 1943 tại làng Buôn Bruai, xã Ia Tôl, huyện Ayun Pa, tỉnh Gia Lai, Việt Nam. Năm 1958, Kok Ksor gia nhập ñu iâu phong trào Bajaraka do ảnh hưởng từ một thầy giáo là thành viên cao cấp của phong trào này. Năm 1964, Ksor đi Campuchia để tham gia tổ chức FULRO. Anai ñu lĕ ta thâo laih, phŭn akha anai anai, jing tơlơi anai lĕ jing lĕ Yuan pia lịch sử. Kiăng ta djă lui ta thâo kơ hơdră kơ bruă. Ñu čih anŭn mơ̆ soh ñu čih. Djơ̆ črăn lan djơ̆ thŭn mơ̆ samơ̆ ta thâo abih bang bruă ñu čih anŭn lĕ jing kiăng ƀuh ană ƀôn sang ta thâo krăn. Ơi khua phŭn akha Wia Duôn ta ñu hmâo krao brơi kơ ta laih. Anŭn ñu lĕ vừa thành hình tướng Y Bham Ênuôl. Ñu iâu thủ lĩnh. Anŭn ñu iâu anŭn Y Bham Ênuôl kơ ñu lĕ jing pô thủ lĩnh. Hăng tơlơi kiă kriê hmâo tơlơi dưi. Ih ƀuh yơh. Y Bham Ênuôl ñu hil pơmă yơh abih bang Y Bham Ênuôl lu ayăt. Hăng ană plơi pla. Laih dơ̆ng hăng ƀing tơpul. Y Blok. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Ngă khan, pơprai dơ̆ng pô mơ̆. Samơ̆ anŭn abih bang bruă kơ đuaĭ pơ Kampuchia anŭn hlơi pơdjai. Anŭn tơlơi anŭn jing tơbiă mơ̆ng tơpul roh ñu mčŭt. Laih dơ̆ng brơi Khmer Đỏ pơrai kơ. Tăp kơ. Khmer Đỏ mơ̆ pă Khmer Đỏ, Khmer Đỏ lĕ ñu thâo jing ñu rơmut hăng đảng cộng sản lợi dụng. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta, anai abih bang met wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, đã bổ nhiệm Ksor làm đại diện tộc Jrai của khu vực Pleiku và Chreo. Anŭn anih anai lĕ dua pit anŭn lĕ jing ơi khua ta pô. Wia ơi khua ta pô lah. Ơi kơ Ksor. Ñu jing đại diện brơi ană čar kơmar ta. Tar ƀar. Anih Kampuchia, anih Pleiku. Laih dơ̆ng truh kơ Chreo, ñu đại diện brơi. Ñu thâo. Laih dơ̆ng truh mơ̆ng anŭn dơ̆ng, trong mấy năm tiếp đó, Ksor đầu quân cho quân đội Mỹ và phục vụ tại sư đoàn 4 bộ binh đóng ở Pleiku, cũng như với đội đặc nhiệm số 5 ở miền Trung. Khi hoàn thành Norodom bị lật đổ năm 1970. Tất cả những lực lượng Fulro ở Campuchia đều bị súng vào các lực lượng của quân đội Cộng hòa Khmer và đó tướng Lon Nol chỉ huy. Yua anŭn tơlơi anai abih bang hăng tơlơi rŭng anai mơ̆ pă, ta ƀuh kơ ta ană čar pê ta lĕ, ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng djă phŏk tuang nao blah kơ ƀing pô lĕ. Ta jing đuaĭ laih dơ̆ng đuaĭ kơdŏp ta kiăng pơdrŏng, kiăng kiă kriê, wai lăng lŏn ala kơ ta pô đuč. Samơ̆ hlơi pô prŏng anai, tơbiă mơ̆ng ayŏng adơi ta, tui rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai ƀuh yơh. Lu tơpul mă, đa lĕ tơpul dih, đa tơpul dih. Rơnŭk đưm hmâo pha rơyâo. Samơ̆ ta ƀuh lĕ rơnŭk đưm, črah črap, đa đuaĭ tơpul dih, tơpul dih. Tơpul rơnŭk ta anai ta pih bĕ. Ta nao jơlan pĕt hơnih yơh. Anai pô dih nao huĭ, pô dih lĕ, pô dih lĕ phrâo, pô dih, pô dih lĕ phrâo. Anŭn ta lĕ hlơi lĕ phrâo, jing ta pô yơh phrâo. Hiư̆m phrâo, phrâo lĕ jing mơnuih arăng ta tơjuă, arăng tơjuă kơ ta. Pơblang tơlơi Yuan những người áp bức, đàn áp. Anŭn arăng yap pơhiăp phrâo. Laih dơ̆ng, ană ƀôn sang ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Laih wơ̆t met wa khua mơduôn ta dŏ kơdŏp pơdai tlâo, dŏ kơdŏp čar Thái Lan, dŏ kơdŏp Campuchia. Dŏ pơmĭn nao hăng tơlơi khăng kơtrŏ. Dŏ đing, dŏ hil, dŏ nač. Anŭn hơpin ta či pơƀut, hơpin ta či kiăng tŏ. Wiang pơthom bruă ñu ngă ñu jing laih. Hră mơar ñu pơdah ƀiă laih, abih bang pô kơnưl pô phat kơđi. Laih dơ̆ng arăng dŏ lăng pơ ta ƀu nao ôh. Ta ƀu ngă ôh, ta kơ ngă nao pô dih kơ kiăng pô wai kual dih, pô dih kơ kiăng wai kual dih. Anŭn ta pơmĭn tơlơi anŭn hiư̆m pă tui jing kơ ta pô mơ̆n. Anŭn hơnai Yuan ñu hŏk dŏk met wa, plơi pla. Đa ih ƀuh Yuan ñu plư hơnai. Ñu ƀuh ih kiăng dram gơnam, ñu pơyơr dram gơnam kơ ih. Ñu ƀuh ih kiăng lŏn, ñu brơi kơ lŏn kơ ih. Đa ñu ƀuh ih kiăng prăk, ñu brơi prăk kơ ih. Đa ih kiăng bruă mă, ñu brơi bruă mă kơ ih. Ñu ƀuh ih ôh, ñu kiăng kơ lŏn, lŏn tăp ngơ dih ñu kiăng. Anŭn kâo ruai mơ̆ Yuan pia anŭn kể một câu chuyện. Anŭn anai sa čô kơ plơi mơi pô mơ̆, plơi Črung. Plơi Črung anai ih thâo laih, Ama Loan. Jing pô gơyut kâo khăp, gơyut kâo pô khăp juăt lĕ. Jĕ giăm anai rai lĕ, nai Pham kơ djai laih gơ̆. Sang đu plơi Črông anŭn ñu iâu hmâo pơdrŏng sah lŏn ala ngă bruă mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện mơ̆n. Ƀu lĕ tah, tơlơi pơdrŏng sah. Samơ̆ Yuan ñu hmâo mơneč. Yuan ñu mơ̆ng blung jĕ giăm tăm hiư̆m pă. Ñu krao pơ sang, sang hmâo lĕ krao pơ sang tăm mơ̆n. Lĕ ƀuh ană biă gơ̆ brơi ngă dŏ hĭ, ngă ung mô̆ dŏ hĭ. Ñu dŏ găt, ñu dŏ ñu kiăng hmâo bruă. Leh dơ̆ng pô khăp kâo gơyut kâo mơ̆n, pô hrăm hră hrăm mơ̆n, mŭñ. Leh dơ̆ng hmâo Yuan mơ̆n plư dŏ hĭ mơ̆n. Kiăng dŏ hĭ, kiăng dŏ Yuan, kiăng dŏ hĭ. Yuan anŭn truh kơ hmâo dŏ či. Yuan anŭn ñu plư tơ kơ hmâo lŏn, ñu hmâo lŏn anŭn lui hĭ kơ. Anŭn tơlơi anai dah ta ruai kơ ƀu lăng lịch sử kơ ană plơi pla, kơ ană čar kơmar Yuan ñu ƀu hmâo ơi kơ drơi jăn ñu pô, ƀu ơi kơ tơlơi lŏn ala plơi sang anŏ ñu pô, ñu pă ñu tui yơh. Samơ̆ tơ ih mơ̆t năp tap, tơ ih ngă lŏn ala ih pih. Bruă ih ngă ñu dŏ dơ̆ng ƀĕ, ñu lui yơh. Anŭn tơlơi hơdip Yuan, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn anai rơnŭk ta đe ôh hmâo pha ri ôh kâo kiăng tơlơi čun biă kơ tơlơi kơ yŭ anai dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing anai. Leh dơ̆ng ñu lĕ, vì lý do này, FULRO đã nằm im trong giai đoạn năm 1970, năm 1973, giữa những năm 1971, năm 1974, tướng Y Bham Êñuôl, Tổng thống Ênuôl đã gửi Kơk Ksor đi học tại trường sĩ quan tình báo của Mỹ ở Geneva và trường đào tạo sĩ quan phiên dịch tại Mỹ. Anŭn anai arăng ƀuh ơi khua tơlơi Y Bham Êñuôl ñu ƀuh laih kơ tơlơi anai. Ñu hlâo dêh abih bang bruă ană plơi pla ñu rŭng. Yua hơget ñu ƀu ruah ôh mơnuih mơkăn, ñu ruah ơi khua ta Kơk Ksor anai. Mơ̆ng anŭn lu ayŏng adơi ta ngă FULRO dŏ tơlơi tlâo đưm đă hlâo dih lĕ truh ơi Hung. Hlâo truh tơi kơ anai dơ̆ng. Leh dơ̆ng truh kơ anai rŏng. Truh tơi kơ anai đôč anŭn. Hlâo anŭn pô anŭn djai dŏ tơlơi tlâo leh, 96, 97, 98 anŭn. Truh tơi kơ anai leh, ngă FULRO anŭn. Leh tơ ƀing ñu anŭn nao pơ dih leh ƀing đuaĭ čơlah čơlap. Yua anŭn arăng kiăng djru mơ̆n tơlơi phao kơtuang, tơlơi bruă ngă samơ̆ ta ană mơnuih ta ƀu djăp, ană plơi pla ta, ană čư̆ pê ta ƀu djăp mơnuih. Tơdah ta ngă djăp samơ̆ ta ƀu ngă ôh. Čô dih hil kơ dih, pô dih hil kơ dih. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi tlan mĕt wa. Yua anŭn anai tơluh ha tơlơi thŭn 74 leh dơ̆ng hmâo Ênuôl Y Bham Êñuôl ĭt nao ơi khua ta nao hrăm pơ anih čar Mi. Leh dơ̆ng hyu djŏp anih mă bruă lĕ kiăng thâo tơlơi arăng lĕ dah tơlơi soh sat kơ ană ƀôn sang ta ƀing mă gô. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi mơi dah đĭ hăng tơlơi grăp hrơi. Kơ brơi pơhing hăng tơlơi mơ̆ng tơña Dega ta brơi tơ ih thâo pơñen, tơdah ih kiăng thâo ih lăng lịch sử hăng tơlơi hơdip kơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê, kơ pơčeh anŭn hlâo abih mông leh ayŏng adơi. Mơ̆ng mơnit mông mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo Dega News. Brơi kơ ană ƀôn sang ta kơtlang.